Prynhawn da bawb a chroeso I gyrsiau Carlam Cymru, croeso i'r ail wers Gymraeg. Mae'n cael ei chyflwyno eto heno gan Mrs Claire Griffiths. Helo, noswaith dda. Gobeithio chi wedi cael wythnos neis iawn ers ni cwrdd diwetha. Heno, dyn ni'n mynd I edrych ar un o'r dramau dyn ni'n neud ar funud, sef Siwan gan Saunders. Mae hwn yw'r un o'r darnau fwyaf cydnabyddus. Mae nifer fawr ohonyn ni wedi wneud yn ysgol pan o'n ni yn ysgol ac siwr fod bydd hi'n cael ei wneud am amser hir. Mae dal yn berthnasol heddi. Perthnasau, cariad a wneud pethau fel gwasanaeth. Mae hwnna yn y newyddion ar funud, felly mae hwnna'n eitha briodol. Felly, mae nifer o actorion Cymreig wedi wneud Siwan. Mae nifer o dramau wedi bod ar y teledu ac ar llwyfan, so gobeithio ydych chi wedi cael siawns I gweld un falle, neu gobeithio, os mae popeth yn codi, bydd siawns ni weld un o'r dramau newydd yn y dyfodol. Right, so fi wedi rannu y cefndir mewn I wahanol adrannau. Dyn ni'n mynd I edrych ar y cronodeb, dyn ni'n mynd I edrych ar symbolau, dyn ni'n mynd I edrych ar sut mae'r Eironi a'r dramau hefyd yn cael ei wneud gan Saunders. Dyn ni ddim yn mynd I mynd trwy'r stori I gyd, a dyn ni ddim yn mynd I mynd trwy hanes o wahanol bobl I gyd. Mae hwnna yn y nodiadau I chi nes mlaen, os ydych chi eisiau gweld. Dyn ni'n mynd I edrych ar y nodweddion, mae rhan fwy o'r cwestiynau yn yr arholiad yn cael ei sgwennu amdano. Felly, cronodeb I ddechrau. Mae Siwan yn dod o Ffrainc, so Ffrancus yw hi. A mae hi'n ferch, mae'n dweud i'r brenin John, mae'n priodi Llywelyn, tywysog Gwynedd, lle mae rhan fwyaf o'r drama yn cael ei osod. Ac fel arfer ar y pryd I merched oedd yn rhan o'r teulu brenhinol, ond nhw'n priodi am resymau gwleidyddol yn bennaf. Yn y pham, mae plant yn holl bwysig i'r teulu brenhinol. Bechgyn oherwydd maen nhw'n dod yn brenin wedyn ni, cyn i'r fenywod cael ei tro, a'r merched yn cael ei defnyddio I priodi I wahanol gwledydd, sef hangu un teulu yn bennaf. Mae gwahaniaeth oedran o tua 22 mlynedd, mae rhaid i 25, mae rhaid I gweithio allan na beth yw'r wahaniaeth. Mae wahaniaeth mawr. Mae hwnna yn eitha arferol os ydych chi'n edrych ar Priodasau'r brenhinoedd gyda'i wreigiau o wahanol llefydd, wahanol gwledydd a wahanol amseroedd. Mae'n cael 4 o blant, sef 3 merch ac 1 mab, ac felly'n sefydlu brenhinol I reoli Gwynedd ar rhan fwyaf o Gymru. Fel mae'n arfer yn digwydd, mae plant, sef Dafydd fel mab Siwan a Llywelyn, maen nhw'n cael ei diwyddio am merch Ffrancwr yn y drama fan hyn, Gwilym Brewis, sydd yn arglwydd ar diriogaeth Brycheiniog. So nhw'n dod â priodasau i'r wahanol ardaloedd o gwmpas I wledydd nhw, wneud yn siŵr bod neb yn gallu o'r ymgysgu nhw hefyd. Tra mae'r trefniadau yn mynd, mae ryngddynt, mae Siwan yn godnebu gyda Gwilym ac mae Llywelyn yn dod I wybod am yr aduneb. Eto, mae hwn yn gallu digwydd ac yn achosi nifer helaeth o broblemau mewn wahanol dramau. Mae Shakespeare, enghraifft, yn llawn o pethau fel hyn. So nid jyst y dramau Cymraeg mae'n digwydd ynddi. Fel cos, mae Llywelyn wedi penderfynu carcharu Siwan yn flwyddyn ac yn crogi Gwilym. Ac wrth i'r drama ddod i'w therfyn, ceid cyfaddawd yn esmwyth rhwng Llywelyn a Siwan. Mi oedd rhaid I nhw dod â'r cyfaddawd yma, neu fydd popeth yn bregus iawn, ac felly nhw'n dweud byddai'n achosi gorfod o broblemau yn wleidyddol I Llywelyn. So mae hwn yn digwydd yn aml hefyd. Dyn nhw ddim mor agos yn y priodas fel mae rhai y dyddiau yma. So, gan I mynd ymlaen. Mae'n bwysig gyda Siwan I chi ddeall y cefndir hanesyddol, achos mae Saunders yn disgwyl I chi fod yn ymwybodol o hyn, achos mae hwn yn esbonio nifer o'r cyfeiriadau yn y drama. Os chi ddim yn cael sail cefnogaeth gyda'r cefndir hanesyddol, mae hwn yn gallu amharu ar eich dealltwriaeth ac amseru hefyd a'ch atebion.
Felly, statws Cymru a Lloegr yng nghyfnod y ddrama. Fel ydych chi'n gwybod, 1066 daeth y Normaniad i Loegr. A cafodd yr uchelwyr a'r weren Sacsonaidd, oedd y pobl yn Lloegr neu Prydain ar y pryd, Anglo-Saxons, ond wedi cael eu gorchrymu a'i trin yn wael gan y conqueror, fel ydych chi'n disgwyl. Oedd nifer o'r castell yn cael ei thrawsu, oedd nifer o'r uchelwyr yn cael eu tiroedd a'i arian yn cyfrif i ffwrdd ohonyn nhw, i wneud yn siŵr o Dan William, enghraifft, ond nhw'n gallu edrych dros y wlad i gyd. Felly, dull y Normaniad, fel ni'n dweud, o reoli, oedd rannu'r tir rhwng yr arglwyddi, the Lords, y Barwniaid, the Barons, ysgobion, bishops, oherwydd yr eglwys ar y pryd yn gryf iawn. Oedd lot o pŵer gan yr eglwys ar y pryd, ac felly, na pham ydych chi'n dod, pan chi'n dod at hanes Harri'r Wythfed, oedd wedi cael gwared o nifer fawr o pŵer yr eglwys. Yna lle oedd hwn wedi digwydd, a'r marchogion hefyd. Byddent yn cefnogi'r brenin trwy dalu treth iddo ac yn darparu dynion o'i hardal ar gyfer byddinoedd pan ddeu ei ryfel. Felly, fel rhan o cael y tir a'r arian, oedd rhaid i'r arglwyddi a'r barwniaid, enghraifft, roi dynion i'r brenin i ymladd unrhyw ryfel yn erbyn unrhyw gelyn. Hwn oedd y pay-off fel time, fe. Ac oherwydd oedd teulu Siwan yn deulu Normanaidd, i bob bwrpas, Francus oedd hi. So, mae Saunders Lewis yn trio cyfeirio bod meddylfryd Siwan nôl yn Ffrainc a nid i'r tiroedd yng Nghymru ac nid wir i'w gŵr hi. So, mae hwn yn gallu digwydd hefyd bod rhywun sy'n dod o wlad arall, maen nhw'n cael ei rannu o lle mae ei synwyr yn bod. Oedd dim llawer yn rwysto am y farwn, enghraifft, rhag meddiannu rannu o dir gan farwn cyfagos bob awr ac yn y man. Oedd hyn yn arferol, oedd farwn yn gweud, mae'r tir yna'n edrych yn neis iawn, na i cymryd hwnna, ac os oedd y barwn arall yn wan, oedd lot o tiroedd yn enwedig yn newid. Oedd barwniaid yn cael wahanol maintiau o tir, maen nhw'n tyfu, ehangu a falle wedyn yn lleihau. Oedd hynna'n mynd ymlaen pob hyn a hyn. Yn enwedig, os oedd y barwn ddim am ryw reswm yn cael bechgyn, ond oedd lot o merched gyda fo, oedd neb yn ymladd a bydde ei tir, a'i arian, a'i teitl yn cael ei tynnu o'r wahanol bobl oedd dal yn y teulu. Ac falle oedd y brenin, oedd y mots gyda'r brenin weithio, oherwydd o'n nhw'n deall, os nhw dal yn cael yr arglwyddi yn anfon dynion, ddim wir ots gan y brenin pwy oedd yn berchen beth. Yr unig peth oedd y brenin yn gwneud yn siŵr ohoni, oedd neb un barwn yn dod yn rhy gryf. Falle meddwl, na i cael got cymryd tir a teitl y brenin. Oedd hynna yn digwydd weithiau, ond ddim yn aml iawn oherwydd oedd y brenin fel chi'n disgwyl yn cadw llygad glyn iawn arni. Enghraifft, yn y drama, pan mae Siwan yn trafod sut i achub Gwynedd gyda Llywelyn yn act 3, fe gwelir beth yw meddylfryd Normanaidd, ac fel hyn oedd y gymdeithas yn gweithio yn y cyfnod. Oedd hwn yn berffaith normal, yn wahanol iawn i heddi, ond oedd pethau'n fwy gwleidyddol o ran tir ac o ran arian. Os ydych chi ddim yn ymladd ac yn edrych ar ôl eich tir, oedd e'n mynd, ddim mor syml â ni. Reit, ymlaen yn un at Priodas a bywyd. So oedd Priodas yn enwedig i'r teuluoedd brenhinol, teuluoedd arglwyddi, yr lefel uwch o'r gymdeithas. Hwn oedd yn holl bwysig. Mae'r Priodas a bywyd ynghlwm ar cefndir hanesyddol, does dim modd dianc ohoni. Yn enwedig bod bywyd y dyfodol merch fel Siwan. O stori Siwan o cael ei priodi o wlad arall i frenin neu arglwydd yn wlad bell i ffwrdd yn cwbl normal. Siwr fod yn ôl amser pan oedd hi'n cael ei eni, oedd ei thad yn edrych o gwmpas i weld pwy falle alle fe briodi hi iddi. Yn yr amser ni, a mae dal yn digwydd yn rhan o'r byd heddi, oedd pobl yn gallu briodi yn 40 oed, 14, ac felly roedd yn bosibl beichiogi a cael plant pryd hynny.
os dyn ni'n edrych yn ôl at hanes y Tuduriaid, enghraifft, oedd Harry'r 7ed, oedd ei fam oedd hi'n 14 pan oedd Harry wedi cael ei eni. Felly, pan oedd y merched yn digon hen i cael y llif, o'n nhw'n digon hen i briodi i cael plant. So, o blwyddyn 9 yn ysgol ymlaen, oedd e'n perffaith normal i merched priodi a dechrau cael babi. Fel o'n i wedi sôn i ddechrau, oedd cytundeb gwleidyddol a chyfreithiol oedd Priodas i uchelwyr yng nghyfnod y ddrama, oedd y merched yn gwybod na beth oedd ei fywyd yn mynd i fod, oedd dim dewis dyn nhw o gwbl. Oedd cariad y rhamant yn ffactor llawer llai pwysig. Enghraifft o hyn yw Priodas tad Gwilym, gyda merch Siwan a Llywelyn, sef gwladydd ddu. Oedd hi'n fabi pan oedd y diwyddiad wedi cael ei wneud, ond oedd yn y reol, ond nhw ddim yn priodi, fel mae'r pwynt nesaf yn dweud, ni fydde'r gŵr a'r gwraig ddim yn bywd ei gilydd nes bod y ferch yn 14 oed. Smot beth oedd oedran y dyn, os oedd e'n hun, ac fel arfer, roedd y dyn yn hunach na'r ferch. Fel mae'n dangos dy Siwan a Llywelyn, oedd 22 o flynyddoedd rhyngddyn nhw. Felly, oedd e'n berffaith normal i merch o 14 oed priodi a byw gyda dyn yn lot yn fwy oedran na hi, lot yn hun na hi. Ac oedd hwn yn bwysig mewn ffordd oherwydd oedd pobl canffredin, fel yn dweud, yn marw'n fuan wedi iddynt gyrraedd 35 oed. Oedd ddim bywyd hir iawn gyda chi yn yr amser yma o gwbl. Oedd Siwan yn 35 pan mae'r ddrama yn cael ei sefydlu. So oedd hi'n fenyw eitha hen mewn ffordd, yn enwedig os oedd wedi cael nifer o blant. Falle plant sydd wedi fyw, plant sydd wedi marw, o sim ots, ond oedd wedi cael nifer o blant. Mae'n dweud wrth Llywelyn yn actri hefyd, na fydd hi'n fyw lawer yn hirach, a gwelwn ni i fod yn deall pa mor fyr oedd y bywyd pobl yn ei chyfnod hi. So yn y drama, mae Llywelyn yn ddyn cymharol hen o leia 55 oed, ynddo fe? So mae hwnna'n andros o hen yn yr amser ni, amser y concwerwr. I fod yn onest, mae fel rhywun yn bron yn 95% oed y dyddiau yma, oedd hwnna yn lwcus tu hwnt. A'r un o'r resymau mae'n cael ei gyfeirio at yn y ddrama ydy oherwydd ei fod yn uchelwr, efallai oedd wedi cael iechyd a bwyd gwell yn ystod ei fywyd, oedd ddim wedi cael bywyd mor galed a'r pobl cyffredin, oedd yn gweithio mas ar y tir trwy'r amser, neu yn y fyddin. Ond mae 55 oed yn anarferol iawn i dyn ac yn enwedig i fenyw, oedd menywod yn marw fel arfer yn gynharach na dynion yn y pryd yma. Mae cyfart am y percentage eitha uchel hefyd o menywod yn marw pan maen nhw'n cael babi, neu jyst ar ôl cael y babi. Felly, chi'n gweld hefyd yn y cyfnod yma bod dynion yn priodi nifer o weithiau. Eto, dyn ni'n gweld hwn falle yn fwy gyda ni yn hanes ni, gyda Harry'r 8ed, ynddo fe. Wahanol resymau gyda fo, ond os oedd menyw yn wedig yn uchelwr, oedd y dyn yn priodi eto. Oedd eisiau mwy o blant i wneud yn sicr o'i etifeddiaeth, a'i tir, a'i arian, a'i teitl. Ddim lot o ramant merched yn yr cyfnod yma, mae'n flin dy fi. Ddim o gwbl. Reit, os ni'n symud ymlaen at nodweddion. Trwy gyfrwng y ddrama, mae'r awdur yn trafod nifer o themau, felly mae Saunders Lewis yn edrych yn benodol ar y gwahaniaeth rhwng serch a chariad, yn enwedig gyda Siwan, y gwrthdaro rhwng bywyd preifat a bywyd cyhoeddus. Mae hwn yn cael wahanol nodweddion ac agweddion gyda bywyd heddi. Mae dadl fan hyn rhwng bywyd preifat a bywyd cyhoeddus, yn enwedig gyda'r wasg neu'r we, a wahanol bobl yn lefel ucha o'r gymdeithas heddi. So mae dal yn bodoli, mae dal yn bwysig. So falle fydd yna cwestiwn ar bywyd modern i gymharu a bywyd Siwan,
Oes yna wahaniaeth wedi bod rhwng serch a chariad? Oes yna dal gwrthdaro rhwng bywyd preifat a bywyd gyhoeddus? Byddai'n dweud ie, a wedyn bydd angen i chi esbonio trwy defnyddio dyfnodau, enghreifftiau, beth mae Siwan yn ei feddwl, beth mae Llywelyn yn ei feddwl. Mae hwn dal yn holl bwysig. Hefyd, bywyd gwleidyddol a gwasanaeth sy'n gwrthdaro a bywyd personol. Beth sy'n dod yn gyntaf os chi'n aelod o teulu sy'n rheoli, teulu brenhinol falle, teulu'r arglwydd neu'r baron. Ydy hwnna dal yn berthnasol heddi? Mae nifer o'r nodweddion yma yn enwedig yn y misoedd diwetha neu'r blwyddyn diwetha yn holl bwysig yn nhw dal yn bodoli. Oeddech chi'n meddwl falle mae bywyd personol rhywun a identity rhywun mewn ffordd yn bwysicach na beth yw ei gwasanaeth a beth sy'n mynd lan yn gwleidyddol. Ond fel ni wedi gweld llun gyda'r Harry a Meghan, ynddo fe? Mae hwn dal yn holl bwysig. So dwi'n credu falle bydd nifer o cwestiynau yn dod i fyny gyda gwrthdaro fan hyn. So mae hwn yn nodwedd pwysig iawn. Ac y pwynt nesaf, rhaid cofio mai ffuglen yw'r drama yma, ond, wel, fel chi wedi gweld yn y wasg yn ddiweddarach, mae ffaith yn gallu fod yn fwy nodweddol na ffuglen, ynddo fe? Bod digwyddiadau'r ddrama wedi ei seilio ar ddigwyddiadau hanesyddol, nid darno hanes yw'r drama. So, mae hwnna'n braidd yn eironic heddi, ynddo? So, gan i weld os ydych chi dod o hwnna i fewn a trafod falle nodweddion o beth sydd wedi digwydd gyda ni a'n teulu brenhinol ni a'r gwrthdaro sydd wedi bod, allwch chi defnyddio hwnna i dangos nodweddion mae Saunders Lewis yn siarad amdani. A mae hwn jyst yn dangos pa mor bwysig oedd ysgrifennu Saunders Lewis. Rhyw 60-70 mlynedd yn ôl, oedd e'n trafod pethau fel hyn, mae dal yn bwysig, mae dal yn gwrthdaro, mae dal yn nodwedd iawn o'n hanes ac yn y wasg ac yn bywyd ac yn cymdeithas ni heddiw. So mae pethau yn ei adrodd ei hun mewn ffordd, ynddo fe? Mae cymeriadau hefyd yn ffug, ffrwyth dychymyg Saunders Lewis, a hefyd y modd y maent yn ymddwyn yn y ddrama. Eto mae yna parallels enfawr gyda bywyd heddi yn enwedig yn ddiweddarach. A byddwch chi yn ffindio fe'n anodd weithio i credu taw ffuglen ydy hwn. Pa mor ffeithiol ydy stori Siwan a digwyddiadau yn Siwan a beth sy'n digwydd heddi gyda ni yn ein gymdeithas ni. So falle oedd yn syniad i chi wneud nodiadau ar bywyd teulu brenhinol sydd gyda ni, a'r nod o bywyd gwleidyddol, nod o roi eich hun i gwasanaeth ein gwlad ni, y gwasanaeth y teulu, a mae hwnna yn gwrthdaro gyda bywyd personol. Cos mae hwnna wedi codi yn enwedig wythnos yma, dydy o. Na rhan mewn ffordd, o'n i wedi edrych ar Siwan am yr wythnos yma, oherwydd y gwrthdaro ac oherwydd y nodweddion sy'n cymdeithas ni heddiw i gymharu ar nodweddion a cymdeithas oedd Saunders Lewis wedi ysgrifennu am yn y canrif diwetha mewn ffordd, ynddo fe? So, mae hwnna falle'n tip handi mewn blaen yn neud. Fe'n annog y nosbarth 13 fi i edrych ar hwn ac fy'n mynd i cael trafodaeth os nesaf ar hwn. So, dwi'n credu mae hwn yn holl bwysig. Reit, ymlaen yn ni. O, blin dwi. Reit, cyfeiriadaeth yn y ddrama. So, mae Saunders Lewis wneud i pigo allan 4 cyfeiriadaeth mae Saunders Lewis yn sôn amdani ac i sbonio dipyn bach yn fwy am beth mae'n sôn amdani. Felly, yn gyntaf, mae gyda ni Tristan ac Esyllt. A stori cariad yw Tristan ac Esyllt, sydd braidd yn wahanol i stori Siwan, neu Cefndir Siwan. Mae'n chwedl sy'n perthyn i'r gwledydd Celtaidd, fel y Mabinogi mewn ffordd. Tywysoges ifan gahaf yn y werddon yw Esyllt. Mae'n swnio braidd gwrthgyrfyniad gyda Sori Branwen, ynddo fe? Ac mae Tristan yn un o farchogion Arthur, cos
yn ôl un o'r storïau, mae Arthur yn dod o Gymru a mae dal yn cysgu lawr yn Sir Benfro ar rywle. Mae nifer o chwedlau am Arthur, mae hwnna yn un ohonyn nhw. Ond mae cysylltiad mawr iawn rhwng Arthur a Mabinogion a Tristan a Gesyll i gyd o'r storïau neu chwedlau Celtaidd yn do. Mae nodweddion gyfarwydd ym mhob un gyda'i gilydd. So enghraifft. Mae Tristan yn brwydro'n erbyn ei ewythr, so eto problemau teuluol yn dweud. Tristan yn cael ei glwyfo mewn brwydr, mae Esyll yn ei achau, Tristan yn ffoi adwy Gernyw wedi iddo wella. So, un peth sy'n gyffredin, mae driongl cariad Llywelyn, mae driongl cariad gyda nhw yn does. Mae Llywelyn yn hun y Siwan ac mae Marc yn hun y Gesyll. A wedyn mae Tristan yn dod i fewn o'r un hefyd. Mae Gwilym Brewis a Tristan yn farchogion ifanc golygus y dewr, yna beth oedd nodwedd gyda lot o'r bechgyn oedd yn dod o'r teuluoedd uwch na'r teuluoedd arglwyddi neu'r barwniad. Os nag nhw oedd y mab hun, neu o'n nhw'n mynd mewn i'r eglwys, o'n nhw'n mynd mas fel neit yn dyfa, rhywun i helpu edrych ar ôl pobl. Mae Esyll yn gwella Tristan o'i glwyfau a mae Siwan yn gwneud yr un fath i Gwilym, a wedyn mae'r triongl yn dod mewn fyna hefyd yn dydio. Mae'r ddoi stori yn dangos sut mae'r cymeriadau'n ildio i serch a'i teimladau cryf at ei gilydd sydd yn wahanol i'w priodasau neu beth maen nhw fod wneud fel gwasanaeth, fel gwraig neu merch. So mae nifer o cyfriadaethau am y drama yma yn boblogaidd ac yn newydd gyda ni hefyd. Mae os hefyd yn sôn am Marie de France, a hwn yw'r darnau mae Alice a Siwan yn canu yn y drama, lle maen nhw'n sôn am Marie Antoinette, a sut oedd hi'n byw, a sut oedd hi'n trin phobl, a sut oedd pobl yn meddwl amdano hi hefyd. So eto, mae'n dod â'r cysuron i fewn ac oherwydd o Siwan yn Ffrancus hefyd, mae hwnna'n gysyllt dau cefndir hi, a'i stori hi, a sut oedd pobl a merched yn cwrt y Brenhinoedd Ffrancaidd yn gweithio hefyd. A wedyn, dyn ni'n dod at Calan Mai a'r fedwen sydd y fedwen haf, Mai'r cyntaf, May Day yn Saesneg. Yn cyfnod y Celtaidd, cryn Cristnogaeth cryf yng Nghymru a Phrydain, oedd Calan Mai yn amser hollbwysig. Oedd yn cyfle i bawb dathlu dyfodiad yr haf a ffrwythlondeb, lle oedd pethau'n dechrau tyfu eto ar ôl gaeaf caled, a pobl yn dechrau gallu gweld beth oedd nhw wedi gwneud, y gwaith oedd nhw wedi gwneud yn yr hydref ar gaeaf, oedd pethau'n dechrau tyfu. Sef ffrwythlondeb y tir, ffrwythlondeb natur a ffrwythlondeb pobl hefyd. So bywyd yn grym iawn ac yn glyn iawn gyda ffrwythlondeb y tir. Mae Llywelyn yn cymharu Siwan ar Bedwen Arian yn Act 3. Mae hwn yn bosib oherwydd bod Siwan fel y fedwen yn hardd ac yn oesgeddig. Mae Llywelyn yn tynnu'r gymhariaeth. So mae'r fedwen haf yn symbol eitha pwysig o fewn y drama hefyd. Unwaith y flwyddyn, pawb yn edrych ymlaen, pawb yn ymwybodol o symbol y fedwen haf a'i pwysigrwydd a beth oedd yn golygu. Na pham chi'n cael May Day Queen yn Saesneg, y ferch harddach yn y pentref neu yn y tref, a nhw oedd yn symbol o merch da, glân, yn perffaith ac yn pur. So nhw dal yn cael y syniad hefyd o ffrwythlondeb yn dod gyda'r dyn a'r priodas a'r teulu. Roedd Calan Mai yn symbol o'r awr dyngedfennol. Hynny yw yr amser pan fydd popeth yn dod at ei gilydd, sef serch, cariad, cyfle, ryddid. Ac yna wedyn yn Act 3 yn y drama Siwan, maddeuant, cyfaddawd a dealltwriaeth. So mae'r nodweddion hwnna yn holl bwysig i chi ddysgu a deall a cael enghreifftiau ohoni. So byddai'n mynd trwy'r drama ac yn rhoi lliwiau i nosbarthu a edrych ar esiample i ddefnyddio pan chi'n neud y defnodau neu chi moyn esbonio hwn. Cos mae cwestiwn wedi bod ar Calan Mai a'r fedwen a sut mae'n bwysig o ran symbolaeth o fewn Siwan. Ac enghraifft, gweler Siwan hefyd bleserau noson Calan Mai yn bell pan fydd yn y carchar y diwrnod canlynol. So mae Siwan yn mwynhau pleserau Calan Mai
cyn bod Llywelyn yn darganfod beth sy'n mynd mlaen, a mae popeth yn newid am o leiaf flwyddyn iddi hi. Ac mewn ffordd, os ydych chi'n edrych ar Harri'r Wythfed nes mlaen yn hanes y wlad yma, o Siwan mewn ffordd yn eitha lwcus, dim ond carchar am flwyddyn oedd gyda hi. Fel chi'n gwybod, mae nifer o fenywod wedi colli eu bywydau oherwydd mae'r dyn ei gŵr yn disgwyl rhywbeth arall, neu yn credu rhywbeth arall. Othello, yn Othello, mae hwnna yn fersiwn Saesneg o pethau'n digwydd yn mynd o chwith i'r fenyw. A hi sydd ddim ar fai, ond hi sydd yn cael y bai ac yn cael y cosb. San Francis, falle chi wedi clywed am Francis o Assisi. Fe oedd yn bachgen i ddyn pwysig, oedd lot o arian gyda fe, ac mae'n dangos bod pobl yn Ewrop ar y pryd, rhan fwyaf ohonyn nhw yn aelodau o'r Eglwys Gatholig. Oedd yr Anglicanism ddim wedi dechrau eto oherwydd Harri'r Wythfed nath torri ffwrdd o'r Eglwys Gatholig. A rhan o grefydd y Catholigion neu'r Pabyddion, sef wahanol enw iddyn nhw, oedd ceisio dilyn esiampl y seintiau, ac oedd teuluoedd fel arfer yn cael 2, 3 wahanol seintiau o'n nhw'n dilyn. Ac os o'n nhw'n cael digon o arian, o'n nhw'n cael capel eu hun ar yr ystad neu yn eu thŷ mawr nhw. Ac oedd hwn yn cael ei dangos, seint oedd y teulu di penderfynu dilyn. Ac oedd y menywod a'r merched hefyd yn cael ei annog i byw bywydau Cristnogol, bywydau da, bywydau clir. Ac oedd yn traddodiad hefyd i un o'r merched yn y teulu i fod yn rhan o'r eglwys. Ac yn enwedig, os nhw wedi priodi, oedd y gŵr di marw, oedd nhw'n rhy hen i cael plant, oedd fel arfer, oedd nhw'n mynd off i ymuno ar eglwys. Okay. Francis yn fab i fasnachwr cyfoethiog iawn mewn tref o'r enw Sisi yn yr Eidal, ac bu farw jyst cyn i'r drama cael ei osod, byti 1226 o gwmpas ni, maen nhw'n credu, a na pham oedd Saunders Lewis di osod y drama yn y pryd yna. Pan oedd Francis yn ifanc, roedd yn fachgen wyllt ac yn hoff o bywyd i'r eithaf. Arferau feddwi, gorfwyta, hel merched, hela, hap chwarae, ymladd a brwydro. So, yn ôl i amser oedd yn cael amser da dros ben. Oedd fel gap year, ond oedd yn gap year yn mynd ymlaen. Ond cafodd e drwydigaeth, oedd wedi gweld symbol y neges gan Duw, a deallodd fod dilyn esiampl Crist yn ffordd well o fyw, fel sy'n arferol yn y trwydigaethau yma. Felly cafodd wared ar ei eiddo personol i gyd, cael gwared o'i arian a byw bywyd syml a da. Sefydlodd urdd o fynachod a ddilynau reolau Cristnogol clir iawn. Gwisgant gwisglwyd hir a roedd yn byw bywyd tawd, gwneud cymaint o phosib i wella bywyd pobl oedd yn dioddef, so helpu'r tawd oedd ei nod, ei prif nod nhw. Yn sicr, mae yna tebygrwydd rhwng Francis a Gwilym, fel mae Siwan yn sôn am Act 1. Y gwahaniaeth yw bod Francis wedi cefnu ar bethau melys bywyd mwyn byw bywyd gwell, a bod Gwilym yn ymdrechu i fwynhau pethau hyn gymaint o phosib. So oedd Gwilym mewn ffordd fel Francis cyn y trwydigaeth. Felly, dyn ni yn gweld bod Saunders Lewis yn dangos wahanol cyfriadau mae rhaid i chi ddeall a defnyddio yn ystod eich trafodaethau o unrhyw cwestiwn sy'n dod i fyny. So mae rhain yw'r pedwar fwyaf poblogaidd mae Saunders Lewis yn cyfeirio ati. Iawn. Right, symbolau. Fel pob nofel neu cerdd neu drama, mae yna symbolau mae'r awdur neu'r dramatydd neu'r bardd yn sôn amdani. A dwi wedi edrych ar y ddoi sy'n dod i fyny i fi, yn enwedig ydy'r goron a'r gwely. Yn enwedig pan ydych chi'n sôn am teulu brenhinol neu un o'r teuluoedd uwch yn y gymdeithas, y goron sy'n hollbwysig. Y goron yw'r nodwedd mae rhaid i chi edrych ar ei ôl a pharchu pwy bynnag sy'n gwisgoi. Felly, i Siwan, mae hwn yn wahanol iawn, mae'r goron yn flinder iddi ar ddechrau'r drama.
Wrth i wisgo a gorfod llyweddi'r noson enghraifft yn y ddrama, oedd Siwan ddim yn cael y siawns i fwynhau ei hun, ac yn ymroi i'r ramant mae Alice mor ymwybodol ohoni. Nid symbol o statws a chyfrifoldeb yn unig yw'r goron i Siwan, ond rhywbeth sydd yn ei chaethiwo hi hefyd, ac yn rwystro hi rhag gwneud yr hyn mae hi'n ddymuno i'w wneud. Mae e'n gyfyngedig iawn arni hi. Eto, ydy hwn yn codi parallels dy bywyd heddi? Mae hwnna'n werth edrych a meddwl amdani hefyd. Iawn? Teimlad cryf iawn oedd gan Siwan, a pan ydych chi'n gweld enghraifft o'r drama ar teledu neu yn fyw, hwn ydy amser tyngynfedol iawn i'r actor sy'n chwarae Siwan. Mae rhaid dangos hyn, nid sydd gymaint yn ei eiriau, ond yn ei ffurf o symud a ffordd mae'n defnyddio'i chorff, a'r ffordd maen nhw'n defnyddio'r goron. A mae'r goron yn cael ei defnyddio mewn wahanol ffyrdd coron iawn, weithiau mae'n lliw, weithiau mae'n gole, a mae hwnna hefyd yn bwysig, so mae'r dramodydd sy'n addasu Siwan, mae'n dangos y symbolaeth yn ni. Mae hi'n godnebu ac yn ildio i'w dyheadau am nwyd a serch ar ôl iddi tynnu, cos mae'n dangos pa mor gryf di'r emosiwns, pwy bynnag lefel o'r gymdeithas ydych chi'n bod, a mwy o ryddid gyda pobl yn islawr yn y gymdeithas o ran statws, a mae mwy o cyfuniad y cyfuniedig gan y pobl sy'n uwch i fyny. So falle maen nhw'n cael bywyd moethus, a lot o digon o arian, a maen nhw'n cael y statws, pobl edrych ar ôl nhw, ond does dim ryddid. A mae Saunders Lewis yn cyfeirio at beth sy'n mwy pwysig i chi, ryddid neu statws. A hefyd, mae hwnna wedi bod yn bwysig yn yr wythnosau diwethaf yn dio. Mae'r goron hefyd yn symbol o drefn a diogelwch. Pan ysodir y goron ar ei phen ar ddiwedd y drama, gwelwn ei bod hi a Llywelyn wedi dod i ryw fath o gytundeb, a bod Gwynedd yn debygol o gael ei hachub rhag dinistyr. Cos pan oedd y goron yn cael ei chwareli drosti, oedd Gwynedd mewn peryg. Mae rhai hefyd yn codi bod y goron yn symbolaeth reolaeth Llywelyn dros ei wraig. Dwi'n credu falle bod y goron yn symbol o reolaeth, ond mae'n symboli dros Llywelyn, mae'n symboli dros Siwan. Does dim dewis, does dim ryddid gyda nhw, mae rhaid iddyn nhw parchu'r goron a dilyn y reolau mewn ffordd sy'n dod gyda gwisgo'r goron, y cyfrifoldeb sy'n dod gyda gwisgo'r coron. Falle dyw pobl eraill ddim yn deall neu ddim yn gweld nes bod nhw'n cael y siawns neu'r cyfrifoldeb o wisgoi. Mae hwnna hefyd yn codi i fyny yn y drama yma'n dio. So mae'r goron hefyd, maen nhw'n dweud bod coron mewn cylch i fynd o gwmpas pen. Maen nhw'n dweud hefyd mae'n edrych fel handcuffs, yn dyfa, sydd gyda ni heddi i caethiwo pobl. Falle mae hwnna hefyd yn symbol, just y siarp y cylch. A gyda cylch, does dim corneli, does dim lle i chi guddio. Mae popeth yn agored chi'n gallu gweld o'ch cwmpas. So chi'n gallu gweld popeth mae rhaid chi wneud, popeth mae rhaid chi gwneud a dweud eich cyfrifoldebau i gyd. Y da a'r drwg o gwisgo coron. Y gwaith sy'n mynd ymlaen cyn i chi ennill coron, a wedyn y gwaith wrth gwisgo'r coron, a wedyn edrych ymlaen at y dyfodol o pwy sy'n mynd i ddod nesaf, pwy sy'n mynd i camu mewn i'r cylch. Cos mae pawb yn gallu gweld popeth o fewn y cylch yn edrych i fewn, a hefyd edrych tu allan, mas os chi yw'r un person sy'n gwisgo. Mae'r coron yn eich amgylchu chi i gyd, pob agwedd o'ch bywyd hefyd. Y gwely. Yn amser gosodiedig Siwan, mae'r gwely priodasol yn lle arddegol iawn, sydd wrth raidd creu teulu a pherthynas rhwng gŵr a graig, yn enwedig i'r teuluoedd oedd yn uwchfynu yn y gymdeithas, y teuluoedd oedd yn rhedeg gymdeithas, os nhw'n arglwydd neu'n frenin. A'n fwy pwysicach tu hwnt mewn teulu brenhinol, hyd yn oed heddiw mewn ffordd, yw'r elfen ychwanegol o greu llinell. Enghraifft, Harri Rwythfed yw'r esiampl fwyaf pwysig. A mae'n bwysig hefyd i teuluoedd brenhinol
heddi, ac yn ddiweddarach, dim ond yn ryw 10 mlynedd diwetha, mae nifer y teuluoedd brenhinol yn Ewrop wedi newid y reol, lle bod merched yn gallu cael y coron, a does dim rhaid yw frodyr mynd yn gyntaf, hyd yn oed os maen nhw'n ieinca yn nhw, ynddo fe? So mae nifer o yn Sweden a Norwy falle, merched fydd yn dod yn brenhinaeth yn lle jyst brenin. So mae hwnna dal yn bwysig heddi. Llygrau gwely priodasol trwy y dineb, ac mae'r gwely'n troi'n symbol o fethiant y priodas. Mae Saunders Lewis yn creu cysylltiad cryf rhwng methu Llywelyn a Siwan i rannu'r gwely am flwyddyn, ac yn ystod y cyfnod hwnnw, mae'r deyrnas yn mynd i argyfwng. A mae'n dangos sut mae menyw oedd pobl yn credu yn yr amser ni yn wan, yn gallu achosi trychineb yn beidio fod yn ffyddlon. So mae ffyddlondeb a purdeb yn eto hefyd yn holl bwysig i'r fenyw. Dach chi'n gweld hwnna, dy Shakespeare yn gyda hero, ynddo fe, in Much Ado About Nothing, lle mae pobl yn dweud celwydd amdani, a mae hwnna yn holl bwysig i'r drama. So mae Saunders Lewis yn cyfeirio at hwnna hefyd. Ac enghraifft, ar diwedd Act 3, dyn ni'n gweld bod cytundeb rhwng Siwan a Llywelyn i rannu'r gwely unwaith eto. Bod y cytundeb rhwng y ddau yn amherffydd iawn, a bod gan y ddau resymau dros beidio a dychwelyd i'r gwely gyda'i gilydd, fel ydych chi'n disgwyl, maent yn cytuno i wneud hynny hyd yn oed roi esiampl gwleidyddol. So mae gwleidyddiaeth eto yn dod yn ôl fan hyn i fod yn fwy pwysig na'ch teimladau personol. A'r llygredd falle sydd wedi digwydd. Mae'r gwely erbyn hyn yn symbol o obaith felly. Gobaith y ddau ohonynt yn ei perthynas, falle bod pethau'n gwella, ond hefyd gobaith y bydd Gwynedd yn cael ei diogelu. So mae'r symbolaeth o'r gwely yn fwy na just rhyw, mae'n bwysicach na just rhwng gŵr a graig, mae'n symbolaeth o'r deyrnas i gyd. Mae rhywbeth yn drwg reit ar y top, mae hwnna'n dod i lawr i pob agwedd o'r gymdeithas. Felly eto, dyn ni'n mynd nôl at Caethiweth y Goron. Falle mae'n weithach i fod yn frenin ac i fod yn rhywun cyffredin ar y stryd mewn ffordd. Right. Eironi dramatig. So mae chydig munudau yn ôl. So mae hwn yn elfen ganolog hefyd. So ynglwm oll, gyda'r hanes a'r symbolau yma, disgwyliad cref Saunders Lewis yw defnyddio eironi dramatig mwyn rhoi mwy o arddocad i ddigwyddiadau'r ddrama ar hyn y mae'r cymeriadau yn ei ddweud. Diffiniad eironi dramatig yw pan fydd cymeriad mewn drama yn dweud neu'n gwneud rhywbeth heb ddeall arwyddocad llawn ei weithred neu ei eiriau ynghyd destun y stori. A mae'r gynulleidfa yn gwybod beth yw arddocad, beth maen nhw newydd dweud a gwneud. So mae'n un o'r, nhw wedi deall beth maen nhw wedi dweud neu gwneud. Na, mae rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd nawr, dio ddim yn mynd i fod yn dda. Mae disgwyl i chi, fel myfyrwyr lefel A, yw bod cynnwys y ddrama mewn llaw, ac felly byddent yn deall arddocad rhywbeth na byddai'r cymeriadau ar y llwyfan yn ei ddeall, neu dweud, angon y munud, pan fi'n dweud hwn neu gwneud hwn, dyma beth dwi'n golygu. Mae'n rhaid chi deall hwnna, na phan mae'r cefndir, mae'r symbolau a'r cyfeiriadau yn holl bwysig i chi ddeall a dysgu cyn fod chi'n edrych ymlaen at geiriau mae'r cymeriadau yn dweud neu'r symudiadau maen nhw'n gwneud. Enghraifft, yn Act 1, mae Siwan yn cyfeirio at Gwilym. Eironi dramatig yma herwydd ein bod ni fel cynulleidfa yn gwybod bydd Gwilym yn cael ei ddienyddio ac yn marw. Siwan a Gwilym ddim yn gwybod hyn, yn felly mae'r eironi yn yr hyn sy'n cael ei ddweud ganddi yn holl bwysig. Please, drycha dros rhain eto a edrych am enghreifftiau. Reit, dyna ni am heno sef diolch yn fawr i chi am wrando, ac os ydyn nhw cwestiynau, rwch nhw yn y chat a falle bydd siawns i ni mynd nôl a cyfeirio atyn nhw iddyn ni. Na i weld chi wythnos nesaf, so diolch a mwynhau'ch weddill eich noson. Diolch.